Saáda, zodi añára saáda horé, zeén fúinno, ér bútore maa bafor hotá ekkána gorí hoói félile. Toi ére añárar cék uggúa kissá ekkán hoóil, kissá noó, yían kissá noó, ferecani. Wallá ferecani, añí ar zagattú yían zikir goijjí. Yían ki buli hoilé, ó báiyain, añárar maa baforé, añárar maa ókkoloré, zeéttu añáráre faliyéri, íin hoitó sailé, wallá, subhánallah, wallá. Maa bafor hotá hoitó sailé añár dile gunágar bondá hoói no faribó. Ze maa bafe añáráre naháiyari hábaiyé, ze maa bafe añáráre duk goríyari faillé, duwár mazé ekkána gorí bol aiccé buli añárar maa baforé fitti felidde, añárar maa baforé kodor no gorídde, ze maa bafe añáráre hondila goijjé hoói faro, zeéttu Nobi aláihissalatu wassalamor hañsé aiyóre fusár loiyé, "Ya Rosulullah, maa bafor babote fusár loiyér ar honnúa bicí hókdar óibo, honnúare bicí ehsáni gorá foribó?" Hoóde tuáñr maa. Kiyólla buli, ulama ókkole hoóde tinnán giyólla buli maáre tinbar hók diyé de kiyólla. Foóila hoóde suubatul haml. Onorá dekór, maye feçot loi baade, Allah subhánallah, 9 mac 10 din feçot loiyé. Hondila gorí duk faiyé de, hána hái no fare cúndor gorí, cúndor gorí zodi nettó sailé, dendekka nettó sailé neçi no fare, sisiyale muttor almikko ói zargói. Bout dilla hamilor mazé, bout dilla ottó, bout dilla giya guzori giyói. Yá baade hoóde, wa suubatul wada. Ó bacca, subhánallah, onorá dekkó, obar tuáñre maa, subhánallah, bout ere dekkó. Bout fuain endila hoóde maincé, ete óbar tót hoóde maa mori giyói de. Te maye fua óbar tuáñre kiyamot muntu moot deké. Kiyamot ói zagói fán. Onorá dekór, baade endila hoóde asé de fua ói no faillé amoliya goríyari fuain biyar. Kiyólla buli, te subhánallah, amoliya goríyari, cúndor gorí fua óile de muntu anile mottor, edún duk faiyé de bekkún fora zagói. Endila maáre añára de fitti felidde. Te arkán ki hoiyé? Wa suubatul wada. Fúinno, arkán ki faillé de. Ói baade subhánallah, dóriyari hái no faros, maye hábaiyé, cúndor gorí cítor mazé duk fabi buli thánda foijjé, síyar mazé loi táikke. Endila maáre ki gorédde kissá ibá furaiyari añí hoói fura diyum. Hoóiyari fura diyum, ó báiyain. Ekkán bisar diyé de buli maye, 70 sana. 70 bosór óiye, añárar Cék Ibrahim erá asé. Wallá, añáráre hoiyé de mojlisot mazé kiyólla endila endila mojlisot háballa buli. Kiyólla maa ókkolore bout zagar mazé fiçaidde asé. Wallahi summa wallah, uggwá maiyafua, bura maiyafua, zon mazé hoódde asé. Mui hoóde mor zindigire borbad, borbad di fellóm. Mottú hoóde fua ibá ói baade hoóde mui hoóde ar biya no goróm. Dóñr gorí baade bou aní diyóm. Bou aní di baade hoóde mor hoóde baniyari bou loi fua loi fitthe de. Bou aní di baade hoóde mor hoóde baniyari bou loi fua loi fitthe de. La ilaha illallah. Ó báiyain, tuáñrar fok dórom ó báiyain. Ekkána gorí maa bafor naformani no goijjó ó báiyain. Maa bafor ze naformani goijjó, wallahi summa wallah, thaima bo kama tudinu tudan. Ó morotfua, no saádde 70 sana, yani 60 bosór óiye maáre no saádde. Maáre no saádde, endila kiyólla boro giyói. Zeto bekkúne biya gorí faijjé, maiyafuainde hoóde zamai loi faijjé, maáre fitti felle de. Maáre fitti felle de, toi bái bái hoóde bóle, "Jazakallah khair." Ó hoóde, tuñí hoóde, añí tuáñr fot dilla añár góror mazé aiyó. Añí faliyum ene, mottú fuaingínottú ekkána gorí ucáiccé. Étalla ó báiyain, zedi maa giyói de óile, ó baf giyói de óile, wallahi summa wallah, duniya bekkúlla tuáile ódde baf ibár dilla baf no faba. Ar duniya bekkúlla zodi tuáile maa dilla maa no faba. Ek din endila thaim aibó de ó báiyain. Maa hoiyóre maa, maa taballa buli saba, walakin thaim ibá no za. Zedi maa duniyattú giyói de óile afsús goríyore faida no óibo ó báiyain. Añárattú giyói. Ó báiyain, añárattú giyói. Zen tarattú maa asé, ekkána gorí át tulo sai ó báiyain. Ekkána gorí át tulo. Át tuli no fari. Ó báiyain, maa baf táile ó báiyain, accá ottó asé. Naformani goijjé de óile ó báiyain, zaiyóre maattú maf mago goi, bafottú maf mago goi, wallahi summa wallah. Zeéñtte duniyattú, zeéñtte endila fúniba, tor maa bóle mori giyói no ba, ya debalot mane matá mailleyó kissú faida no faba ó báiyain, étalla hoódde ó báiyain. Zar maa baf asé, se meherbani gorí cúndor gorí aré naformani no goijjó, goijjó de óile, aijja mojlisottú yiántu zaiyóre bekkúne maf mago goi, bekkúne maf mago goi kiyólla, tuáñra zodi Allah zedún ebadot goríba goró goi, zedún bála ham goríba goró goi, maa baf zodi narazi táile wallahi summa wallah honó khér no táibo. Zeén fúinno añárar báiyottú hondila kúla ói zargói duniya, Toi etolla maa bafore ze razi raái faijje, maa bafore ze kúci raái faijje, maa bafore ze ehsáni gorí giyé, Allah subhanahu wa taala tare zindigi kúla gorí di felibo. Antóle nauzubillah, endilla zindigi óibo de, añárar sókore dahá giyé, zodi bafere tottá dekkóno giya cór dale de, tottá loi bari maijje de bafore. Toi abbar tare Allah subhanahu wa taala doccá fuain diye, abbar dekí de subhanallah, doccá fuain ine bafore bani faijje. Kiyólla buli, ekká tottá loi bari maijje de, tottár zaga mare doccá Allah subhanahu wa taala diye. Etolla ó báiyain, zodi maa bafor nafarmani goródde óile, Allah subhanahu wa taala tuáñrare fuzziyan dibo, fuzziyan di ki goríbo de tuáñrare? Ódode fuzziyan de onorare zendilla gorí zaba, endilla ódode sáñda di zabo. Etolla Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore maa bafor ehsáni goríballa buli toufik douk. Allah subhanahu wa taala añára bekkúnore bála ham goríballa buli toufik douk. وصل اللهم على نبينا محمد.